Nazywam się Karolina Superson-Góra. Z zawodu jestem fizjoterapeutą, mieszkam w Bustrzykach Dolnych i prowadzę też własną pasiekę. W tej okolicy jest dużo niedźwiedzi i populacja stare się zwiększa. Zdarzały się przypadki ataków niedźwiedzi na pasieki. Rzadko taka pasieka jest do uratowania. Zazwyczaj są to straty i w ulach, jak i w rodzinach pszczelich. Założyliśmy na początku pasiekę, jednak nie miała ona na początku żadnych zabezpieczeń. Dopiero później wykonaliśmy ogrodzenie z siatki, ale nie miała żadnych zabezpieczeń w postaci pastucha. Siatka nie jest wystarczającym zabezpieczeniem, ponieważ w każdej chwili może zostać zniszczona. W związku z tym, że mamy teraz już zamontowany pastuch elektryczny, można spać spokojnie i jak się jedzie do pasieki, to nie z duszą na ramieniu, że zostanie się całą pasiekę zniszczoną. W okolicach też są wilki i dosyć sporo jest tych wilków. Myślę, że miasta się rozrastają, więc my jakby też zajmujemy większy teren tych wilków i wilki też potrzebują tej powierzchni, żeby funkcjonować, a my ją zabieramy po prostu wilkom. Mieszkanie wilka i człowieka na jednym terenie jest możliwe. Tylko trzeba zadbać o odpowiednie ogrodzenia, zabezpieczenia. Mąż dużo jakby chodzi po lesie i tato też, to bardzo często spotykali niedźwiedzie na swojej drodze i też właśnie obserwowali wilki. Jeżeli chodzi o niedźwiedzie, no to zatrzymywali się i niedźwiedź popatrzył, po prostu wycofał się albo poszedł w swoją stronę. Jeżeli chodzi o wilki, to tak samo. Wilk się zatrzyma, popatrzy i pójdzie dalej. Także nie było jakichś takich sytuacji, żeby gdzieś te zwierzęta atakowały ludzi. Dużo turystów, jeżeli przyjeżdża, to bardzo chętnie na przykład udaje się do lasu, aby oglądać i dziką zwierzynę, niedźwiedzie. Też nawet właśnie udaje się zaobserwować wilki. To aby dobrze nam się żyło razem w sąsiedztwie i nie było żadnych szkód, no to też należy zostawić jakby przestrzeń zwierzętom, niedźwiedziom, wilkom.